Takulandulani pa Malawi Cameras YouTube channel pomwe timakupatsirani nkhani zosiyanasiyana. Koma lero ndabwera ndi nkhani ya kamtsikana kamene masiku ano katenganso malo, dzina lake ndi akuti Ndaziona. Ndiyebe nkhani yabwera pano kapena kuti chadzitsa dzayi kuti njovu igwe amweni kuti njovu ichoke nyanga. Anyway, chimene chapangitsa kuti mtsikana amene nkhani yake iyambenso kupita patali ni nkhani yokhuza ndi kuyitanidwa kumene anayitanidwa ku polisi. Ndi anthu amati iyayi pene pakuti mwana amene uja amuyitana chifukwa chani, mwana amene kuti zatani. Anyway, nkhani yake inali kukhuzana ndi za social media zimene zimachitikazi. Komabe ndithu anthu ndithu ayankhula mulimonse mmene ayankhulira, koma tufati kuyaliyeni nkhani yonse mmene zilili za mwana ameneyu. Mwana ameneyu ali ndi zaka zokwana 11. Mwana ameneyu ali mu standard 7. Mwana ameneyu ndithu amachita timakomedi tititi. Ndiyesa kuti mwina timakomedi akumachita kuti mwina azipeza thandizo lina lake, chifukwa mwanayu zikuoneka kuti ndiwochepekedwa, ndiwosoweka, komanso pali nthawi ina yake imene ndithu amapempha thandizo makamaka lokhuzana ndi ku sukulu. Nanga ndine Ndaziona. Ku sukulu ndimapita kwandiswekera uniform makope sabato. Akugwanga sangwaniso gula zonse za Africa opeza ndalama. Ndena ngawana simapita ku sukulu nimakhala ndikupita ndi muzinthandizo kuti zosangeze mpaka kalikali. Nkhani ndi mmene mwamveramo kuti iyeyu amapita ku sukulu ndithu, koma akusowekera thandizo limene lolo, ndipo agogo ake sangakwanise kumuthandiza kupeza zosowekera za ku sukuluko komanso moyo wake. Ndiyesa amene ali pambaliyu ameneyu ndithu ndi KB Wazakena, nayenso akuti ndithu ndi manager wa mwanayu. Tikamati manager wa mwanayu ndiye kuona kuti iyeyu ndi amene amamtuma mwanayu kuti chilichonse chimene akupanga ndithu azipanga. Ndeka amene amuna akupanga zichani kakupanga zichani. KB Wazakena ndi amene ali manager, ndi amene amakwanitsa kumtuma mwanayu kuti panga zimene zizi. Ma example ama videos amene amantuma kuti azipanga ndi awa. Chonde mabresa kama kumala musesa kumwa kwapu nchape gondole sima muna kubedi kuti ndiramene zipita muchioni. Dr. Namadingo animbla phone anoti nkakumana ku Gibson Town ku hotel ndakanena ndozo ndi busy ineso kero anambira ndifuna kale nango mbloga bwambwa Tobias amandikwanira ngakhala ndi ana 5. Maona ndithu zimene ndithu amantuma kuti ayipanga izi kuti muna market peze ma views. Ndi amamutchwaso mwanayo kuti akuti comedian. Msangalatsi ndithu ochita za comedy zamasewero. Onsewa atu ndi masewero amene adampezera mwanayu kuti azichita. Mukudziwa kale kuti basi ndi mmene zimakhalikira manager sungapange chinthu manager wako asanapanga approve, komanso manager ndi amene amapanga suggest chilichonse kuti iwe uzichita. Anyway, tikambekayi za KB Wazakena. KB Wazakena is a failed an artist. Amene ndithu ndi artist koma zinamukanika za artist izo, chifukwa ndithu adayambira pakanthawi ndithu kuyimba chonchi. Ndiyebe ndi munthu ona kuti sikuti sitifuna kamba zambiri, komano ndisowaso kuti ndimuyika motani. Si munthu ati ungamukhulupirira kuti makuti panga zolongosoka, sangapange chilichonse cholongosoka amene ali KB Wazakena. Mkulu ameneyu analinso akuti anazasandukanso manager wa Med-C, amene nthawi ina akadatusa video mamuza Med-C kuti amutukwana na madingo. Kodi video imeneyi mukumbukira? Ndibweresenso I think nonse munayiona kale. Kenako za managers basi zinatha. It's like manager wopanda tsogolo. Palibenso chimene ngati iye payikhalibe tsogolo, angapereke bwanji tsogolo kwa
tiana timene titi tazaka 11 tiana ting'ono timene tazaka 11 nde anyway nkhani ili pano si nkhani ya manager wake iyo koma nkhani ili pano ndi akamwanaka kamene kali ndaziona. Okay, nde chachitika nchani kwa mwana amene kuti pakana ayitanidwe ku polisi akafike ku polisi nkhani yake ndiyo kuti akuti sadafotokozere kuti mwanayu watani walakwa chani, koma ku polisiko apolisi awachenjeza komanso awalangiza makamaka osewa kuyambira amanejawa KB Wazakena komanso ndika mwana komweka ndazionayo kunena kuti asiye kupanga makontenti kamati ma videos okhudza mablesa mmene munaonera muja kuti mablesa chanchano nkwapo whatsoever zimene ziyazo akuti asiye komanso asamapange makontenti olaula pamene pali nkhani. Ndi izozo ndi zimene awalangiza komanso wachenjeza kuti asamachite chimene chifukwa zimene zozo apangitsa kuti ana azinzawo akhale obalalika komanso osokonezera maganizo. Ndiyebe nkhani ndi imeneyi. Komento yanu ndiyotani? Ine komenti yanga mukandifunsa kuti apo maganiza bwanji, ineyo ndinena kuti 100% apopo ndithu apolisi akulondola chifukwa mwana wa zaka 11 mumpatse maganizo amene mumpatse za mablesa mapiro ake tikuphunzitsa ana athu zikhalidwe zonyasa zikhalidwe zoyipa. Ngakhale kuti izi ndi zakomede kungozikambakamba kokhako zimapereka impact ina yake ndithu mitu mwa ana. Zakhala panopa even dziko linasokonekera chifukwa cha zinthu zimene zimakambidwa kwambiri m'masociety mwathu. Anthufe zimene timakhala kuganiza kwambiri ku psychology kuli mawu onena kuti we are what we repeatedly think. Ifeyo ndife chimene timakonda kuchiganizacho. Tikamakonda kuganiza zoposa ngati zimene zizi ndi imakhala identity yathu imeneyo. Ndikupasani example ya macontent aku China, macontent TikTok ya ku China. Mukamaona inuyo macontent aku China, mavideo aku China, mupeza anthu akukhoza afani, anthu akumasula mpopi, anthu creativity, kuli ndithu creativity. Kuli luso phunzitsana izi ndi izi pamene mukapanga TikTok ya ku Malawi kapena kuti ma videos ambiri aku Malawi, it's only chisembwere, zigololo basi. Pamene popo mumvesesa bwinobwino kusiyana kwathu tikusiyana chani. Ndiye china chilichonse chimene chimachitika in your life yanu, moyo wanu, kuti ndi wotani, zonsezo zimatengera kaganizidwe kanu. Musamale kwambiri kumasamala maganizidwe. Zimene muziganizazo zimene zimabwera background. Kuganiza zopusa maganizidwe anu ngati alopepera opusa ndi kuti inunso mu real life mubwesa zinthu zopusa zopepera zopanda ntchito, right? Ndeno zimene zimabwera bwanji chifukwa taona kuti ena akukamba zoti chani, ena akukamba zoti chani, ena akukamba zoti chani. Ndi zimene izizi kuti zipange spread zifalikire kwambiri kwa wina aliyense tizikamba zolaulazi maana ngati especially ana sali safe chifukwa mwana is like an empty tin, ndi chidebe cha input mulibe china chilichonse. Ndi zimene mukunena inuzo ozitakhala zocheza ozitakhala zosewera ndi kuti mukudzala iniyo mwana aja afterwards kenako zapeza kuti muononga generation. Inu imagine kamwana kazaka 11 angaka kamwana kazaka 11 ka 7 kazikamba za mablesa, kazikamba za nkwapo gondolosi, kazikamba zinthu zolaula nambadingo isla whatsoever. Izizi nizoti zikuononga generation. At least akuluakulu amalawi tisinthe kaganizidwe kathu. Pali zambiri zimene tingachite pa internet, rather than kubwera panopa pa internet ndikumakamba zinthu zopusa, ndikumakamba zinthu sizingathandize wina aliyense koma kuononga generation komanso kuononga kaganizidwe ka Malawi. Titha kupanga ma content kakhudzaniza kumunda,
kudzala chani ka kudzala mbewu ka pakhomo ka mwina maluwa ka what's anything mukhoza kupanga content anything mutopanga ti makomedi tinenaka tophunzitsa kuti ana alimbikire skulu mutopanga makomedi tophunzitsa ana azikhala business ma-content alipo ma-millions kusana kuti mwana mukamphunzitse kuti azikamba zinthu zamablesa pa internet. Ndi anyway amene wanane maganizo anga ndipo apopo tiyamike kuti apolisi achita bwino kuwachenjeza komanso kuwalangiza osalamasalama.